dong Tuhani. So di ang sa grup na raja ni bulan nami. Dorang so alpami parmen nami sa julung muna. Di bulong mapasat kami so mon di baktiar nami tu amu raja ni bulan nami. Dihita, kemuliaan tema na tuwatta. Dia mau amang burung nami. Nunga di pasat tamu non ima debatiam na marisihon parbuepir. Firma Poki, Bol Pasaroman. Firma Todita, serius cuma aka pangomon. Dison Marision Museng Napuratiar, setiap main napagabian, tiar maparorasan. Tupahon ni amat tanah mertua di bata. Dison Museng tinggi situ suara nanti tupahon pemerintah. Palasar roha amat taraja do inat tasoripada. Son ada nanti kedua madohon. Firma Poki. Mesti bantuan nak paring koman Simoro. Amat tadi batal nama tua. Oras mahita di Paroro. Sa ina solu satu kutian tiga. Nungai pasat tamu. Pinggan panoguon. Panogu tu parumain muna. Jalon naima duk tinggal. Pasat taima tuah muna. Kami korhat ma law manugu parumain nami sa julung muna. Jadi korhat mereka. Betul. Umat 17 Jadi
matang-matang yang bisa. Aliyah manami na maringanan di binugitang pilutuhan, binugitang pinagtugan. Bago yung mahami, susunod malituhan, yung naman calok, masukong bira namin, Diyan mapes, nagpaparana, papason din dito, susunin nga ka, yung namin sa luna doon, iwarga, kami blog na suni, pati ulan na yan, pero mas pangamula na dito, pagkalupan mga pangamula na dito, kami dyan kasara-sara. Jadi, ngarong pesta doon sa pangulatun namin, ang pangadahamin, ang pangadahamin, ako suma yang saya sa kami, alam ko pasastor, pasasan ako, namin tanong mo, bima, namin, pera namin, keluarga do orang tua. Ba, sakat do kami ng paborhaton bira namin di gereja, angkian ma apes majungan di barana. Sudi na dangalan ko namin, mengalar namin. Kalan pagugom mo dari Tuhan na pangasah kami, untuk orang malo kay kami maddo tang yang Panginoon Tuhan wala Tuhan. Human na pasit ko, human na mangkohya Tuhan. Pati urlak ka namin Tuhan di gereja. Nangarap pasu-pasu siyan disuruh na bigyan Tuhan. Jadi sonari pe lawor na mahami di gereja law mangudurhon. Jadi bira namin buru namin sudi keluarga sudi mahami kaula-ulana rapapukor hatu do kami. Giring-giring talaramote mahami sorang sore biruan. Maulati masuk barani kami Tuhan mari kita namu Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti janjimu Tuhan. Sekian lamanya ku berdoa
nantikan. Kini ku dapat mendampingimu. Bulan busuk yang aku nantikan, Kini ku telah jadi penolongmu. kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Amang pastor namin sun rodo hani mabuan na purat biar dalam itu panami lau pasahapun panggilan nami suawas dan kita meskiti hamu malim nami pola dema amang jalur kami na purat biar naon masajiro laka na dia do unok na digama babuah hamu buah nauli do amang buah na denggan asal di rumah pasu-pasu ni di bata tu anak pernamion nanaing magdongas tari beo jadi dalam oras takas madutulot kasadarion naing madalo pasu-pasu pardongas tari beo do anak do burun duriay Marcelino Sumanik do hot do tamurni boruguntum algia magabe ripe na daulat alani i sonari do dubom ma anak do burunto asa siya jurmula-mula siya jurmula tokpa persirangan niaik perdomuan ni hosa debataro na mamuka sa martua hita jolma durma ito dubereja Kristus ma manguluhon ulauta oras ma hita saluda hari hita mangulurhon anakta dongakta ima Marcelino Sumanik lobotota murni burugutom nanay pauja ko pardongas sa ripeon somon naong sinakap ni Romani Nasida. Sehingga masa dari OPW ari na sumurong inasida ari na uli dihita sa luna.
Hamu wala karuman masiro mahamusian jadi rohamuna mida Kristus. Jiro ya ka perempuan bawa nabi song pangolui di Tuhan. Ai gawaido unduni perhutana song Kristus unduni kuriai. Lau si pengurda ini do ibana. Alai so pangolion ni Kristus so pangolion ni kuria di Kristus ini. So ni maaka perempuan maralukun bawa nabi di nasalhubna. Hamu kawawa aholongi hamuma pardi hutan nabi son Kristus maka holongi kuriai. Jadi dia hodo dirina kumakopsa asa di terbariai. Dundi iasi makite-hite nama didihon ai di bagasan hatai. Jala sangabdo dibadiri di ibana huyai somar lidang somar haliking manang marhaurang dia pe asa bagia kahe jala sura-surahan. Kopar holong boloni di saluhut na jol mai na mangulahon patitmi. Jala isido ima ina di Jesus alai do ba Jesus rapura kasisianna di bio tu bestai. Jadi dulu kurang anak pundasi dari ina ima mando ibadah. Dangar mengampun dinasida. Alai ina Jesus ma mando ibadah. Makua hotua winam dan do pero dikiku. Duini na imana ma mando akarabowas. Manang dia memohon dan kamu baik kamu mah. Allah menghidupkan ada perbulium di dalam Yahudi. Ada nama diri di si orang kusi manang kudo batu sia-sia dua rolitul poting. Dumini na Yesus mamandona sida. Bogi hamuma akan usion air. Jadi di konstitutuma dibayar. Laos pidok muse kunasida tahwi hamuma siani dungi bo kamuma tugitimuna jadi dibon nasida alai didai itu ni akabar bobasima aiki naung dari anggur jalan di oto harawana ai horana kabar bobas na manahui aiki do botosa gabe dijuma pambuli. Jadi nama matu ibana seluruh coma mengalihkan pada juru anggur dan minggan duke buto kala asa di leon na umurang biaho di biokor anggur dan minggan roling wain asa ima dan dana juru na binaan ni Jesus di Hutakana na di Galilea papatar on hasana panay dari Kosea ma akka sisiani diiman. Berdua masuk mana-mana ibon Adani ibadah Jalan Allah Makulah Hosa Mari lihat kami oh Tuhan Sawiat mahori rohanami
Dalam dengan tanya haulokan di bagian tikion, tak kubo orang hau makida si somanon. Mungkin setagil dengan saat dalam gudang, jujur tu dibayang perhubungan naik mancalo pasu-pasu pada masa review do anak do guru kuliah. Tadi do dalam dengan dalam mulut saya pernah semua dalam mesin yang jual mobil mantapun, ini sih nanti pasu-pasu. Tadi kita masuk ni. Artinya dalam dengan jarang lo binibini dokon naik mancalo sakramen pada masa review do anak do guru kuliah. Ada yang mancalo pasu-pasu. Siaran ini bila dalam waktu mulai dulu lah. Bila dalam waktu nak pasu-pasu juga isi nih dari dua lagi. Penantian tu kan, jadi kita dalam mana? Kita dalam mana itu? Naik mamido masuk pasu. Nasi dengan tak pasu-pasu, kita dalam mamido masuk pasu. Tu Tuhan. Jalan ima na tabangido di bagas sedarion, upay narakudo kita. Sa loob na malaruon na sila na si Marcelinus Manik do si Total Murni Murni. Aku aro masuk ni. Akan ada dua totok Total masuk pun juga dalam isu nama baik sampai keluar dari kota dia anak pada betul aku nggak akan masuk na total bukan itu bahaya itu total sempurna. Na sempurna itu ano murni muse sera ama pada di sisi orang mahal ini soalnya pada kondisi masih lokal jalan memang datang ke sidang Roma baru itu kue dengan siang berkas dinasida kan kalau di berkas itu tetap kas di dinasida tu mudah-mudahan matanggaw pening na sila ito agad nang kolang masa pacaran na mulai diingat ito ko na sila tanggal 22 Desember tahun 2010 pasti din nanti pala namang ingat kami pumulungan kamu lang po na yun ang bawa sa mga bagus kaya yung dalawa na yun ikaw rin mo lang na yun 22 Desember Desember, artinya 2010 mulai menghitung aroma 7 tahun. Satu sedarion nasida makro kan. Bila dalam udah mulai 7 tahun dengan waktu nasikap ini. Artinya dalam daerah nunga hingga di patungan nasida, di pengerari nasida dirina. Si Marcel do si Total buru tomo. Anjir betul total. Takas sempurna. Sanggup nau minarari nasida salilingan. Dijauh dipio perpestai nak keningan Yesus sisiana dohot si Maria. Nang sama ni kau ini tapi tiba dengan sedari. Tavio. Gua balik kamu. Kenapa orang nasida? Lawan nama itu. Dalam daerah di Pio artinya dijauh nasida Yesus Maria do akan sisian sama mereka hitam aku rapuh kita seluruh tajauh kau tapi Yesus tapi si Maria tapi sisian atau doktor madongani mangasuma sama kamu berdua kan itu si Totabe dan orang Batu orang berdua, unang, marsilan, angko, sosiliani, kamadian. Dan kurang kita berkoni akan ada juru be
ada cuk di dokter kan. Meja yang pas ini juga. Sidak kaya aliran ni bago puli berbelberan. Na suatu pasiram nang hot di jakot tobi saliling kosa di gonggong bel. Matu tu nama tu? Matu. Samara istimewa beliau. Artinya, ang pinasala ni debata kung jadi silang ini. Sorry. Takut, kamu sudah dong membantu. Tidak mau jalan. Referendum mak aku kamu betul. Ajari imam. Betul ni. Pasti betul si pasal orang kan. Bapa anak abang nak parkiu. Ajari imam. Pasona koko. Palo asma. Totong rapoko. Saja koma. Dongani maan Rapita dan dua Seleleng di ngoluda. Alani masih dari kan cuma dulu. Dan jadi baru suami baru apa? Oh, kita naik. Saya suka lagi itu. Asa di moto kami, orang takas ng pintu tao ng marunongan. Iya, saya ajari orang pemain, saya ada dua, ya. Ajari pasona koko, palo asma, totong rapoko. Saja koma dongani maan rapita na dua salele ngoluta. Tak mau yun lagi versi Marcelo senara. Kalau mau beri kuisa, ada orang mau bantu ba. Tapi kita bantu ni buat lagi beri kuisa. Pengantin kedua asal romamu tujuh noni dan kejuarga si Marcel sudah kejuara sama-sama itu. Area di betutu munga oge lokak itu din sai muda ini asap di bataham nalaho madaraton mom kasare keon na di haholo mohon diri bapak. Masa totok hot kamu masih awalongan jala boy bagulawan tumonang muna somo sahala ala do ina alani ini sonari pangido hamiman asa hati dako kamu ma sakap do ias niro hamuna marhite na mangalusi suku-suku non alamasia Hamu Marcelinus Malik dohot kota murni guru ultum. Nunga tutusian rohana yes dalam lus samu lahu paujak kopardonga saripyamuno. Radino hamu totong marsya holongan jala marsi pasangaban seliling hamu manggulu. Radino hamu na dua
di bagasan horong na tutu macak ko nagkadada na nanay basa-basa mo ni bata tuamu jalagami ama no ina na daulat tamu lahu manubun na sida pempartu pati ni Kristus do kuliah Katolik na baliai sonali masih jalan memilih engkau menjadi istri saya, memilih engkau kota Momobuto menjadi istri saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malang di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Saya, Toto Momobuto, memilih engkau Marcelinus Manik menjadi suami saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malang di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Semoga Tuhan memperteguh janji yang sudah kalian nyatakan di hadapan gereja dan berkenan melimpahkan berkat-Nya kepada kalian berdua yang telah dipersatukan Allah, janganlah diceraikan manusia. Jawaban kita syukur kepada Allah. Marilah memuji Tuhan. Kita komuna sa di pasu-pasu Tuhan ini mati tinon na naing pasato muna sama hamu sumutad dari walong muna na tulus di roa muna di bagasan kurnia madotana sobat di Purbadia. Amin. Kota Momobuto, terimalah cincin ini tanda cintaku dan kesetiaanku dalam nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Amin. Marcelinus Manik, terimalah cincin ini tanda cinta dan kesetiaanku dalam nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Amin. Ada di batang wal ni habadia lupang ilohami ma pasu-pasu sian ho dalam pasu-pasu ma buku nabadia silang rosario lilin ulos nang dohot borason nanay pasaton nami turipen et darwon sayang dia mahatami kebesulu dinagolap jalatukko dinaladik sayang dia ma silangon paingoton na sila di holongmu jalang dia marosario gabedalan minasida lahu martangiang manuman kaporsion ni Maria Nabadia suang songoni uloson gabe si palas perdagingon do partordion mamit tagajang ni umur do tor di tinopar songoni manang boros si pilitordion asapir tor dininasida dan leleng mangulu sahat na sarmadua marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Di bagasan Guarniama do tanah Dokter di Purbadia. Amin. Mabukuna badia silang rosario doho lilinon nagabe bogal panguluan di hamuna. Firma koki bangun pasalongan firma todi muna jala totong mahamu marsya olongan debatasi tulu sadai ma totong mamasu-masu hamuna di bagasan Guarniama doho tanah dokter di Purbadia. Amin. Di bagasa Kurniama doa tanah dokter di Purbadia. Amin. Horas ma kita seluruhnya.
Marcelinus Manik dohot kota murni Borudutom naung dibasa di Partongas Saripeo Nabadion totong niya di bagasan ay pason dolas ni Roha di Parnuluan Sigalumari Martangi yang mahita Marhide harorona, totong mangiring ripe na ibaruan, asa glugudi pada nang pinulun ni Nasya. Martangi yang mahita, saya lihat memarparui holong ni rohani Nasida, saya dibasa-basa mandi Nasida akka anak doh guru, na tahu palas rohani Nasida, dohot akka pahoku, na naik pasonakon Nasida di tinggi guna. Martangi yang mahita, makite ulau pamasuk-masunon mian malas ni rohan dawa pasu-pasu di nakoras Nasida ya katotong dawa ale-ale na Nasida saya dia Nasida saluhuna sada di bagasan panggonggongnya di Kristus bahwa mamula waktohonan Nasida martangi yang mahita nasian amat talibata mian di bagasan ulaun adat na pinatupa sa darion asama korpor persaulian hatulaun kasadaw dohoholong na marsingaw di Nasida jala dauma marasian sudik na dohok di ulaun las nironghaw martangi yang mahita Adi bata saya marlomani roha maho majalo pelian roti do angguron na usabau kami tu bodi ulaun na pahot perdomas saripion na gadion saya diramoti ma ripene baru di bagasan kolombo na saudara sami asa Nasida nang pinalungu di bagasan sakrame perdomas saripion Boy gabi kalian na khusus di adopamu magiti Kristus Tuhan nami. Tuhani matongani kamu. Tapahindi ma rohata. Maso maulihat yang kita Tuhan debatata. Patut jala tamas itu turo ulau jala haluam nami dosa di hari jala mana di biabe. Madok mauliati rohami tuho ali Tuhan amada badia debata nama puaso jalan nama notong oro mamulut pada pardongas saripio magite ihot-ihot ni hasadaw na lugu loho rahu-rahu ni hadamion naso magbalsungan asa barbuin ni bolong ni akka rumah tangga managay bilangan ni akka anak komu ay magite babay na doho holong ni roham ali Tuhan ibagasan hatong ngamon atau ngamomu dia tu bodo asa binopar na tubu laho manggohi portibion manabai bilangan ni luas ni buria ala ni hadudubu na may baru magiti Kristus Tuhan namin magiti ibana ratonaka suru-suru at roho suri na gania bubuti kami mahataw ngamomu na sumasadi mangitihon Ah
jatuh hokto hasyang anod siang ulana jala ditopa hojol matumiru rupam di pasahat todo tubawai sahala buru-buru nagabe pangurupi bain donganna naso hasirangan dang dua benasida alai nunga gabe sada daging jala diajar hokodo ia naung pinadomum dan boibe sirangon ale de batanunga di barbadia iho rahut-rahut ni pardonga saripeon marhite hahomion namar mulia asa di bagasa padan pardonga saripeon patarma sakramen ni Kristus doho kuriai ale de bata di bagasan goarmu marsada do bawa doho buru-buru gabe hatopan na sumurung di hazol maun ima rumah tangga marhite pasu-pasum omma pasu-pasum aso sinigan ni dosa tiatianan jaladang tarbaurhon niai nasumar tatak makan na posomon naung pahotok pada pardonga saripionna totong do nasida makirim di asin ang parmundiamu usehom maparbuen ito di perbadiami asa totong hot holong ni rohan nasida di pada pardonga saripionon ala ni holongmu namiat di rohani nasida gohima na posom tota murni berugultom iman yuliom do holong ni roha nang dame sayang dia may ba na totong mangihutot tiruan niya kaburu-buru na badia puji-pujian na sila dia dehot di buku na badia sayang dia ma rohani Marcelinus Manik Pangulion tarihot tu parsoduna jala dijak konibana gabe donganna na dos tomodirina sayang dia ma didongani ibana markiti hapatunon jala totong makaholong isa songo kolong ni Kristus sediri na makaholongi huriana alani upang ido kami tuho ale Tuhan sayang dia maakan na posomon totong miat di bagasan hapor siyaw jala gabe si pangoloy patidna sayang dia manasida na dua gabe sada ripe gabe halak na boy si tiruon ala ni hinauli do hinadenggan ni ngoro ni nasida sayang dia manasida na pinahot di barita nauli gabe si tidangin ni Kristus di adopan ni luhut jolma sayang dia manasida hatok mangabing-abing gabi na tua-tua na tao si tiruon ala ni habulsuon sahat tu na marpahopku marnini marnono atong sayang dia magajang umur di nasida jaladung ditiki na musebongo tu parnguluan niya kahalak na badia di bagasan harajaon banua bijang marhite Kristus Tuhan nami amin damai ni Tuhan ima madongani hamu Asiro
Sayang dia madebata mapadugo nasuhatu dosa mangaramoti hamu di bagasan holong dohota sedaun asa damini Kristus mia di bagasa dirimuna nang ditongani bagasmuna. Amin. Sayang dia mahamu di pasu-pasu debata mahite binopar dabota persaulian sianak kaale-ale nang todong dalam persauran na dinggat tusude jolma. Amin. Sayang dia mahamuga besitit dan ini holong di debata di tanoon jala parohan na ulibasa duwaka na marsitaon doa marhaurangan asa dua mardongan mauliate di tomu na sidamu diinganan ni debata na manotong. Debata na sundina gugoy mama masuhamuna amadota na dotor di Porvania. Amin, amin, amin. Akadongan na ni haulonga saunari mga subyulo ni Karistina Badia dohok pamasu-masuhon pardongan saribeon ni si Marcel dohot si kota Murnimur Gultong sa Darion. Borhat na hita lawa makatindak kunting gapa sani tumani. Amin. Hari kita. Oke, senyum. Lagi. Sadarion. Lagi. Namang ibu mula lima di pasar nasarwa namin. Raja di gula. Lagi. Raja ko selalu na makapulong namin.